Ka nupi duhzawng, mipa pakhat kan si vekin ziangvek hmelsiate kan va si khalah kan nupi ding ih kan duhzawng kan sim kan rel ve thei tiin ka ruat. Kan duhzawng, ṭha kan ti zawng hi kan ta an si ih kan va co thei lo khalah caan tampi ahcun kan hlimnak in thlentu an si ṭheu. Ka nupi duhzawng a pakhatnak hmelsia tuk cu si lo sehla, cule ka duhdawtnak hnakin i duhdawtnak tam sawn sehla ka duh. Pahnihnak, innsangpa bik kan thinheng caan ah a rak au kio ve ciamco hlah seh. A duh asile kan lungawi caan hngak in thu ṭha tein in sim sawn seh. Pathumnak, a pasal hrangah a ruahnak le a duhnak hlon hlo thei sehla, cuvek thotho in a duhnak le ṭha a timi khal a va rel fukfo ngamtu. Palinak, ka duh vekin cei aw ringring seh cu ka ti lo. Asinain a cei awknak le hnipuan ah a hminte ih mai pasal le thurawn thiamtu. Panganak, a falat lai ah zu le biar a tep a si thei. Ka duhmi cu pasal a neih hnu, fanau a neih hnu ahcun khavek pawl kha a nun ihsin hlon hlo thei sehla. Paruknak, keimah hnakin ka nu le ka pa hi a duhdawt sawn a si lo maw ti theih ding khawpin ka nu le ka pa duhdawt thiamtu. Pasarihnak, a taksa a thianhlimnak le a borhbahnak bik zawn khalah a pasal hnen ih ningzak vekin um hlah seh. Amah vek rori ih i ruat theitu. Pariatnak, a taksa le a pianken ah mipa hrang ih it um tlak mawinak a neih lo hmanah i ṭihzah derin mithmai pante i pe thei sehla, cuih thil cu a parih ka lungawinak thlentu ding a si sawn. Pakuanak, ei le in thu la ah innsang ih harsatnak a thlen tikah mai pasal le rel si men loin ziangtin ka hawl ding, ziangtin kan hawl ding ti ih mai pasal le thuruah a rawn kerh ko thiamtu. Pahranak, mipa kan um lo caan ah innsang fanau hrang ih thil ṭulmi pawl ah pa bik sinak dinhmun phur theitu. 11nak, veihnih veikhat rualpi kan pawl caan um thei. Asilole kawhhran le khawtlang lam ih kan pumpek awknak ruangah innsang nupi fanau kan fehsan caan a um ding. Cuvek caan ah kiangkap hnaṭuanpi le rualpi ṭha pawl ih theih dingah phunzai ciamco le mai pasal le thusim hmang hlah seh. 12nak, i duhdawtnak cu voihnih voikhat caan ahcun thiksiatnak thawn langter sehla, i thik lo ahcun ka hlim thei zik lo. 13nak, mipa cun hnam awk le kuah awknak kan ngaina, hivek caan ah ningzak vekin um zuam zo men loin zalen zetin i kuah i hnam ve thiam seh. 14nak, mipa an um sisi ti men loin innsang khuasak le fanau kaihhruainak lamzin ah ralṭha zetin theitawk suah ve seh. Culen mipa dang pawl ih ṭhatnak hmangin a pasal hi thu i sim hlah seh. 15nak, innsang dinhmun tlin lo tiangin hnipuan le cei awknak neih thei beisei hlah seh. Cule a ṭul lo tiang tiang ih ngol le hnohcuk tuk vekin um lo thei sehla. 16nak, a duhzawng thil fate tuahsak theimi ka neih caan ah a pasal hi a hminte tal ih lungawi thu i sim thiamtu. 17nak, a caan ah a pa vekin, a caan ah a rualpi ṭha bik vekin le a caan caan ah naute vekin i dawt thiam sehla. 18nak, pasal le va nehsawh tum lam si loin mai pasal le ih fel lonak zawn le tlamtlin lonak zawn theihsakin pasal aiawh ih ding ngamtu, a ṭul caan ah ṭong hmaisa hluahhlo ngam. 19nak, mipa ka si vekin keimah te thu ih thil ka tuah ka ṭuan caan a um ding. Ka tuah ka ṭuanmi ah ka hlawhsam caan a um ding. Cuvek caan ah phunzai rero men loin ka kiang naite ihsi thazaang i pe thiamtu. 20nak, mifim le cathiam a si lo khalah Pathian thu le thlacamnak hmang ih pasal fanau a kaihruai thiamtu. Mi zokhal in duhzawng, ngainatzawng, uarzawng kan nei. Hi cuih ruangah kan duhzawng in ih in duhzawng lo ahcun kan co awk theinak ding lamzin a um cuang lo. Cu hnak aiin kan va duhdawt thei dingmi kanmah in duhdawttu hivek pawl hi kan hrangah an ṭha bik sawn lo maw?